Nyob zoo rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws na, hnub no peb sawv daws tuaj mus nrog ib tug hlob kwv ntoo ua tsev na, nws coj peb sawv daws tuaj sib pab nrog kwv ntoo na. Vim rau qhov tias xyoob ntoo ua tsev ces kuj hnyav kawg na. Tsis tas li ntawd los hnub no peb tab tom tuaj txog ntawm lub sij hawm no, peb sawv daws tuaj txog ntawm qhov chaw no peb tab tom tos na, saib yuav mus kwv ntoo rau qhov twg na. Tus hlob ntawd kuj hu tib neeg coob kawg, peb sawv daws tuaj zaum ntawm no npaj saib yuav kwv li cas, tas ib xob peb mam mus kwv na. Tuaj coob li no mas lom zem kawg, tiam sis kwv xyoob kwv ntoo ces kuj hnyav kawg, yuav tsum tuaj coob coob li thiaj kwv tau tej uas hnyav hnyav na. Saib os, tshav ntuj kawg, saib lub sij hawm no peb tab tom taug kev mus kwv ntoo na. Thov kom sawv daws cawm peb qab saib peb yuav mus kwv ntoo li cas, tej ntoo thiab puas loj thiab puas hnyav na. Rau qhov tias peb Hmoob toj siab ces ua vaj ua tsev ces tseem yuav txiv xyoob txiv ntoo ntau ntau li no, yog thaum uas txiv ntau ntau ces tseem yuav hu tib neeg coob coob tuaj sib pab thiaj ua tau na, yog tias ib leeg tib neeg txawg txawg ces yeej ua tsis tau na. Saib os, peb mus yuav txog lawm, saib yawm coj ib tug tub mus pem teb na. Txog ntawm no ces faib kev ib leeg mus ib qho lawm na. Lawv ib co ces mus kwv cov tod, ib co kwv tus ntxas na. Ib co mus kwv cov ntxas no ces mus kwv ib tug ncij na. Cov uas mus phab tod lawm ces lawv mus kwv cov nqaj na. Cov uas tso tso tav toj na, cov peb cov Hmoob puas hu ib yam os. Kwv tij Hmoob nyob toj siab ces txom nyem kawg nkaus, tej kev los phem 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 tsis zoo mus kiag. Ua vaj ua tsev los tseem yuav kwv tej ntoo tej xyoob mas xab kawg nkaus li os. Saib na, tus ncij na, tus no yog tus ncij na, kuj loj kawg. Thiab tsis tas li ntawd tus ntoo no mas saib mas npliag kawg na, vim rau qhov tias muab lwg tawv tag ces npliag npliag li. Vim rau qhov tias nag hmo kuj los nag thiab, ua rau tej kiv thiab tej ntoo kuj npliag kawg, yog tias tsis pav hlua ces tej zaum yuav kwv tsis tau na tus no. Peb ob peb leeg tab tom npaj hais tias yuav mus nrhiav hlua los khi no na. Ib leeg los yeej tsis ua zog li na. Ib xyoo ib tag xyoo tib neeg nta kiv coob laj lab nyem. Saib na, ib co twb nyob ntxav, ib tug ces tab tom tseem tuaj na, ho ib co ces twb kwv nqaj mus tawm pem lawm na. Tej tug kuj ntev thiab hnyav kawg na. Saib na, zaum no npliag npliag ces kwv tsis tau na, yuav tsum ua pas khi na. Ob tug ntxhais no ces yog ob tug kwv tab tom ua ob tug pas khi tus ntoo no peb yuav kwv na. Txog qhov tias kiv phem thiab ntoo npliag ces kwv tsis lob na, yog tsis muaj pas. Saib na, tab tom khi na. Khi tau lawm, lub sij hawm no peb yuav kwv na, saib kwv li cas na. Peb kwv mus lawm, ntxhov peb caum saib yuav kwv li cas thiaj mus tau na, vim txog qhov tias kiv tsis toj kawg na. Saib na, peb Hmoob kwv tej yam uas hnyav ces yuav tsum ua li no thiaj kwv tau na. Yog tias ib ob tug xwb no yuav tsum kwv tej uas sib zog thiab tej kiv tiaj tiaj li na. Yog tej kiv hnab li no ces thiab tej ntoo tiaj kawg ces kwv tsis tau na. Saib os, tus uas kwv los muaj, tus uas nyob tsheb los muaj, tus uas mus khoob los muaj. Peb tus uas caij tsheb yeej paub ces kiv kuj tsis zoo mus na, kiv mas phem kawg li os. Muaj lub twg suav hais lam tau ntawm tej liab lam ab tus. Yuav ntau txoob uas pas tab nyuam qhuav muaj ib tug ib lub tsheb twg suav hais lam tau puas ntxeev lam. Txoj kev no kuj yog tim tsheb thiab tiam sis los tsheb ib na tiam tau ces tsheb qe nyuam muaj lub twg tau mas. Muaj tau tiam tau tab sis yuav kaj tha nyuj yau. Tej zaum cov no yuav tsum hloov tib neeg thiab kwv tau na, rau qhov tias kuj deb kawg, kuj xab kawg lawm na. Rov qab los ib co kwv hloov lawm na. Tsheb mas mus mas kuj tsim txog xiav kawg thiab, rau qhov tias mus mas mus pem mus ntxav li thiab. Saib na, kwv txog ntawm qhov chaw uas yuav tso tus ntoo lawm na. Ib co kwv tij los ntej thiab ib co kwv pem qhov los ntej twb nyob no twb coob tag lawm na. Tas npawg txaj hlua na, tes tab tij li tab tas npawg txaj hlua. Sawv daws tab tom so lawm na, ib so rov qab mus ua. Sawv daws caum qab saib peb yuav mus xaus li cas na hnub no. Ib hnub peb ib tug ua hauj lwm saib tau zoo li cas na. Lub sij hawm no xab kawg peb sawv daws tab tom so kom los xiav me ntsis zoo mam rov qab mus ua na. Saib os, coob kawg li os. Tawm los tseem. Saib na, peb tsev Hmoob ces thaum ua hauj lwm ces ua na, thaum kws los so mas peb kuj hais lus lom zem thiab khuv pem lom zem kawg na. Ua no peb thiaj txhua tus thiaj muaj lub zog na thiab tsis nkees os. Saib cov ntoo mas kuj kwv ib xob mas kuj tau ntau kawg lawm thiab. Saib na, peb yuav rov qab mus ib zaug dua na, rau qhov tias tsis tau tag na, peb yuav rov qab mus dua. Sawv daws caum peb saib saib ib hnub saib peb ib tug tib neeg ua tau hauj lwm li cas na. Thiab hnub no peb txhua tus puas kwv tag cov ntoo thiab cov xyoob na. Kwv na, kwv los ua lub zos ntxam hauv no na. Saib os, peb rov qab mus txog ntawm qhov chaw uas thaum tag kis peb nyob nyob lawm na. Zaum no mus rov qab mus tom u kwv dua na. Ntawm qhov chaw no kuj zoo xis kawg, zoo me nyuam kos av kawg na. Ntawm no tab tom muaj ob tug me nyuam kos av na, thiab muaj ib tug loj me ntsis tus no tab tom zov me nyuam na. Ob tug yau no ces tab tom kos av na. Saib ua si lom zem kawg cov me tub. Saib na, yawm los los yawm tab tom tseem nrog peb mus kwv thiab os. Cov ntoo no yog cov uas peb kwv na, peb twb rov qab kwv los tau li no lawm thiab na. Los ib zaug ces peb yuav tsum so ib xob li rov qab mus, los ib zaug ces yuav tsum so ib chim los mus na, vim rau qhov tias ntawm no lub sij hawm no tshav kuj kub kawg thiab tiam sis kuj muaj muaj huab thiab na, tej huam ces muaj muaj huab, tej huam ces tshav kub kub heev li na. Tej ntoo uas peb kwv yog tej no na. Thiab ib xob peb yuav rov qab mus kwv pem uas qhov kuv koi no na, pem uas cov ntoo pem na. Pem kuj muaj ib co mas ntau kawg cov no thiab os, thiab kuj ntev tshaj dua cov no na. Peb yuav rov qab so me ntsis haus dej tag peb yuav rov qab mus na. Ua Hmoob tsev ces ntoo kuj ntau ntau thiab, xyoob kuj ntau ntau thiab ces yuav tsum hu tib neeg coob coob li no thiab kwv tau na. Kwv mus ces los ib txog ces yuav tsum lom zem kom lub zog rov qab muaj dua es li rov qab mus na. Rau qhov tias yog tseev kwv leej twg ces peb Hmoob ces kwv tsis tau na. Saib na, yawm ces nyob ib tug chim chim tom no xwb os. Saib yawm ib leeg nyob tus chim chim xwb na. Saib os, yawm chim kawg. Cov no ces cov hluas xwb na. Yav pawg tas nws ua kaj nws txais khwv na txwv na. Ua tau na. Saib os, peb mas hais lus mas lom zem kawg. Tham luag ntxhi xwb tiam sis thaum kwv mas hnyav kawg, ua lub sij hawm ntawd mas nov qab hais lus tag li os. Saib na, lub tshuaj hwj uas peb txhob txhob dej na, txiv neej hu lub li cas peb mas peb hu lub tshuaj hwj no xwb na lub no. Saib na, muaj tej tug ces kuj luag ntxhi os, muaj tej tug ces kuj ua kawg, rau qhov tias kwv hnyav dhau lawm na. Peb nyob toj siab ces tsis muaj tsheb hais xwb, peb tsuas yog tib neeg kwv xwb na. Saib os, peb twb mus los ntoo txog pem na. Saib os, ib co ces twb tab tom kwv los li no lawm na. Ib co ces tab tom tseem nyob saud na. Tib neeg coob mas ua no mas lom zem kawg. Tiam sis ua tej hauj lwm hnyav no mas kuj txaus siav kawg thiab na. Saib os, ib leeg los ib tug tag, so haus dej tag rov qab mus ua na. Tsis yog hais tias zoo li mus mov zog ua leej twg tsis muaj sij hawm so na. Peb Hmoob ces peb ua yus ua yus li ces kuj muaj sij hawm so thiab. Saib na, muaj ob tug nyob tim u na, ntoo loj kawg lawm ces kwv tsis tau ces muab tso nrog toj li na. Saib na, muab tus no mas kwv tsis tau mas cia muab tso dov toj li xwb na. Ntxam no muaj ib co tsheb na, yog tias tsis tuav ces tej zaum yuav los txog cov uas tsheb thiab cov ntoo uas nyob hauv no na. Vim txog qhov tias tej qhov chaw no kuj ntxhab kawg thiab. Saib na, cov uas kwv tau li los xo li no na, txog xiav txog hws lug xwb. Ua ntau hws lug na, tej tus nkees nkees li lawm na. Tej lub caij no muaj zaub ntau tias txiv hlais no ne. Saib os, cov muaj cov los qab ces cov tim tseem ib leeg hais ib tug ntev ntev li no na. Peb hu nqaj thiab fab thiab no na. Saib os, tab tom los ib co ces txo txhiab ntau thiab, muaj ib co tab tom tseem nyob saum ub na. Saib na, tab tom rov qab tso doo nrog toj los lawm na. Vim txog qhov tias kwv tsis tau cov ntawd ces muab cov ncij ntawd tso nrog los ntxam no es cia tso hauv txoj kev ntiav maib ua dua na. Ntiav maib ua es lom qhov tej tso tas dua mam kwv mus na. Zaum no nyuam qhuav kim ntoo tag peb tab tom tuaj kwv los ua ib pawg na thiab zoo ua na. Saib na, ntawm no ntawm uas puas tab cov tsheb nyob na, lub sij hawm no cov tsheb twb muab tshawb tag lawm na. Ib thaj es ntoo lam poob los txog na, cov tsheb muab tshawb lawm tau tag lawm na. Saib cov ntoo los saib nws yuav los zoo li cas na. Lub sij hawm no txaus huab kawg, saib ntoo los ces ntoo los zoo li no na. Saib na, kuj ntoo muaj ceem kawg thiab. Lub sij hawm no ces nws ho rov qab txaus txaus huab dua tuaj lawm, ces kuj kuj tsis zoo los thov txim na, thov sawv daws ntxhov saib thiab. Yog tej ntoo no ces yuav tib neeg coob na, tib neeg tsawg ces ua tsis tiav li na. Ntoo los zoo kawg. Nyob ces lawv xa txhiab pom. Saib na, tim tej phwb uas kwv tag tim rov qab haus dej tag mas rov qab tuaj coob kawg na. Rov qab mus kwv cov saum no los na, saib tej tus kwv ib leeg kwv ib tug ntev li no na. Yog kwv ze mas ib leeg kwv tau ib tug na, tiam sis tias yog nyob deb mas tej zaum kwv tsis tau na, vim txog qhov tias cov ntoo no tsis tau qhuav, nyuam qhuav ntaus tag tsis ntev no mas hnyav kawg no na, tsis yog tias hauv qhuav no ces tej zaum yuav sib zog tiam sis nyoos nyoos xwb ces kuj hnyav kawg na. Zaj no yog nyob tej no txa nyuj tuaj lus. Saib os, ib leeg ces cab ib tug li no na, kwv mas tej zaum kwv tsis tau li na, tsuas yog tias ib leeg hais hais ib tug xwb na. Tej ntoo mas kuj ntev kawg, cia sawv daws caw kuv mus saib thaum uas kawg saib ua tau lub tsev zoo li cas na. Vim txog qhov tias saib cov ntoo no mas kuj ntxim ua tau tej lub tsev uas kuj txaus nyob thiab kuj xis nyob kawg na, vim cov ntoo no mas yog ntoo khov thiab tej ntoo ntev kawg mas yuav ua tau lub loj kawg thiab. Muaj zog kawg thiab cov hluas no mas ib leeg tug ib leeg tug xwb os. Saib na, ob leeg ib tug mas kuj txaus kwv kawg na, tsis yog tias xib xib na, hnyav kawg thiab. Yog nqes taug na yog tej tiaj tiaj mas cab tsis tau li thiab. Saib na, lub sij hawm no ces twb kub kub kawg, lub sij hawm no ces peb twb so na, tij laug noj su tag lawm, lub sij hawm no peb twb rov qab mus ua hauj lwm dua lawm na. Lub sij hawm peb mus txog ib ncaj kev, txog ib lub phooj na, txog kub kub kawg tej tus ntawd txog ntuj lawm. Kuv tib txeeg. Thaum ntej peb yuav rov qab tsis yog kwv ntoo lawm na, peb yuav rov qab mus pem hav xyoob es mus kwv xyoob na. Saib peb Hmoob tej phooj ces zoo li no xwb os. Tav qaib pom tau koj lub caij pab mis twb lawm, koj lub caij ntawd twb yog khav heev ua ne. Peb mam rov qab mus na, rau qhov tias lub sij hawm no yog lub sij hawm 1 moos mas txhawv kub kub kawg. Saib yus tej teb chaws mas kuj sim nyob kawg thiab, ntxhab mas ntxhab os, tiam sis kuj pom teb chaws kiag na. Saib hlo no mus tim tej mas kuj pom deb kawg, tiam sis mus mas kuj deb kawg thiab na, tsis yog ze thiab na. Tej hav lawm tej ces tob li tob. Saib na, peb yuav rov qab mus puag no puag pem roob na, hlo lub tag hlo lub roob no phab pem lawm na, peb kwv tau xyoob los ua tsev na. Thaum no ces peb tab tom rov qab pib mus lawm. Nej puas khwv ntoo xyoob zoo li peb na? Peb mas tsis muaj los kev chaw nyob zoo li los nyob nram tej chaw tiaj tus chaw qe mus kim tiaj na, peb ces nyob toj siab ces tej kev ces ntxhab li ntxhab, ci li ci toj li no, ntxhab los ces kuj kub thiab, tiam sis coob coob li no ces mus kuj lom lom zem kawg na. Saib os, mus heev kawg na, txiav mus ces txiav tej ntoo kws tsis zoo yeej muaj txiav tais lawm. Tiam sis tej ntoo kws ua tib yam ntawd tej yam koj yuav muaj, tej tus ces ntub tag li yuav muaj ua, muaj ua quas xa xa ne. Tej puas muaj txuj nyab no. Peb os, peb yuav mus ntau lub xyoob pem na, lub uas siab hlo pem ub na. Saib os, peb mus kwv cov xyoob saib ib leeg tau li cas na, saib tej xyoob puas coj qab ntawm na. Thauj twb ua tau xwb mus. Ob, txog siav kawg li os, txhav kub thiab kub thiab, mus mus tsis taus na. Saib hauv maiv mas kuj tsis txhav txij twg thiab, tiam sis yog nyob qhov chaw no mas kuj ntxhab kawg os. Saib na, no mus tim tej ub mas pom teb chaws mas lub sij hawm uas kho kho siab mas nyuaj siab kawg na. Saib tej teb chaws no mas kuj sim nyob kawg. Ib co tab tom tuaj tawm tiav, lawv tab tom xo li ntawd na. Sawv daws xo kom los xiav zoo mam rov qab mus dua na, vim rau qhov tias txhav kub kawg. Tej no twb tsis muaj chaw nkaum txhav na, tsuas yog tiv txhav li na. Saib os, peb yuav mus ntau li saum uas qhov dub dub ntawd mus saum tej txov mus tom ub lawm na. Sawv daws caw peb mus saib kwv xyoob li cas thiab yuav mus saib cov xyoob ntawd nej hu xyoob li cas na, thiab ntawm nej puas muaj, ntawm peb ces xyoob qab no na. No ntxam peb lub zos na, pom me ntsis xwb, muaj ib ntsab ces txoog tag lawm. Tiam sis nyob no mas pom teb chaws kawg puag tim tej ub tag na. Saib os, peb mus txog hav xyoob lawm, niag tab tom phab phab niag xyoob na. Saib tej no ces yog tej hav xyoob uas peb tab tom tuaj txiav xyoob yuav kwv mus na. Saib tej hav xyoob no mas xyoob kuj zoo nkauj kawg thiab, tej tus kuj ntev kawg. Saib na, sawv daws sib txeeb kwv na. Ib leeg ob tug li no na, kuj ntev kawg thiab, hnyav kawg thiab. Saib na, cov hluas no mas muaj zog kawg na, vim rau qhov tias cov laus zog mas lawv nyob tsev lawm na, lawv deb li no ces lawv kom cov hluas zog no mus xwb na. Cov tab tom ntau li 16 mus txog 26 xyoo. Ua koj peb mus kwv txav puab tid mas twb txaus neej pom. Kwv li no mas thiaj yog tub hluas. Peb Hmoob mas nyob tej toj siab no mas ua vaj ua tsev mas khwv kawg li na, tsis zoo li cov nyob ntawm tej ntxhoo es yuav dab tsi muab tsheb hais kiag na. Saib os, peb hais li no xwb os. Los txog ntawm no ces tab tom txog ntawm lub chaw uas peb nyuam qhuav xa dua na. Yog ntawm lub chaw nyuam qhuav peb tuaj es muaj lub phooj na, peb so ntawm na. Saib los coob li coob, muaj ib co ces twb mus dhau ntxav lawm os. Saib na, muaj zog kawg os, cov hluas xwb mas muaj zog kawg. Tiam sis muaj zog no muaj zog na, tej tus uas ntub tag li da dej lawm xwb os. Saib na, rov qab mus so pem lub phooj no haus dej kom muaj zog dua rov qab mus na. Saib lub sij hawm no peb twb rov qab los txog ntxam uas peb tso tso xyoob lawm na. Peb hais los txog ntawm no es txog hnub mam rov qab ua dua na. Hais tau ntau kawg thiab vim rau qhov tias mus coob kawg mas kuj hais tau ntau kawg. Saib tus yawm no mas ib txhais tes hais ib tug kiag. Muaj zog kawg. Cov uas hais ob tug, cov uas hais ob tug tsis pav los muaj na. Saib cov xyoob no mas kuj ntev kawg, xim mas kuj ntev kawg thiab. Tsis yooj yim thiab, peb tug. Hais mus pem qhav zaj, twb tau nkuaj. Kuj tau tib neeg coob mus ib leeg ob tug ib leeg peb tug tej mas kuj tau ntau kawg li no lawm na. Sawv daws rov qab mus saib txog hnub muaj qhov chaw vaj tsev yuav muaj ua txog qhov twg na. Saib os, lub sij hawm peb kwv xyoob los txog ces peb tab tom los so lawm na, muaj li 3 moos xwb na. Mus txog txawv ua yam kawg hais, tsis paub hais mus yuav ab tho npias los haus tag piav ib zaj txog. Ntxov ces yuav tsum noj ntxov na, tsis yog tias ua tag yuav zoo li yus mus ua hauj lwm. Vaj tsev ces txog sij hawm tas tej yam uas yus hu tuaj ua ces yuav tsum los noj mov na. Saib os, cov kwv tij no ces yog cov uas nqaij na, ua zaub ua mov na. Nej puas noj mov na? Peb ua ib yam dab tsi tag ces yuav tsum los noj li no na. Puas tab mus koj tsis tau noj tus uas lawv tus npua, tus npua na txais. Xyov tus noj li cas, tiam sis nqaij mas kuj ntau kawg thiab. Saib mas ua hauj lwm txog txog xis li, saib tej nqaij no mas ntxim qab kawg li os. Txog txev yus mas tib tau. Saib nqaij tej no ntau lawm. Saib os, tus poj niam los tus zauv me nyuam los muaj na, cov hluas ces nyob kaum maiv li no xwb na. Nyob cov uas ua hauj lwm los ces nyob tej tus chim chim ntxam ntxeev xwb na. Rov qab saib os, peb lub lauj kaub nqaij ces yog lub no xwb na. Saib, peb Hmoob ib txwm ua vaj ua tsev, peb txhob txwm yuav tua npua na, ua nqaij na. Lub zog lawm tsis pom. Yuav txog ntawm kws lub phiab na, txog lub na thiaj li. Saib na, tab tom txuas yuav tuaj na. Hais tas nyob neeg nyob ntxov tej kuv txav nej saib os. Saib na, Ntawm no muaj ib tug me dev na, zoo nkauj kawg, zoo li tus dais xwb na, tiam sis muaj tus me dlev zoo nkauj kawg mus lawm thiab. Tiam sis zoo nkauj kawg na, plaub mas ntev kawg li. Nej puas paub cov plooj dab tsi na? Cov no peb txawm peb hu li nkus txib no na. Lub xiab thiab lub txib xwb na. Saib sawv daws nrog peb haus kuj iab qab txawv na. Sawv daws, nej hu li cas na? Peb hu txawm peb hu ua kua txib no na. Haus mas. Koj muab tsa lawv haus koj kuaj. Pam kuaj saum no pam huv. Thaum no ces twb txog lub sij hawm uas txaub txaus mov tau lawm na. Saib peb ces noj zaub noj mov li no xwb na. Muaj ob tais ces yog nqaij, ib tais ces yog zaub na. Ib tais mov thiab ob thau kua thiab. Muaj ib tais ces yog peb hu ntsuag qaub no na, ua cov ntsuag thiab kauj nyuv na. Cem ceeb kawg mas yog ob tais uas nqaij xwb na, thiab mov na. No ces kuj los na, yog sawv daws tab tom saib kuv ib hnub txog lub sij hawm ces sawv daws los nrog kuv koom peb noj mov na. Ua hauj lwm xab xab ib hnub ces saib tej zaub mov no xwb ces twb xav xav noj lawm os. Tiam sis lub sij hawm no nyuam qhuav muaj 3 moos tej xwb na. Tab sis peb ua tag hauj lwm ces twb yuav noj mov na, noj mov es txo li no, txog lwm hnub mam rov qab tuaj pab ib hnub ua tej zaum no ces pib tag ua xwb. Xav na, tej mov dawb paug xwb os, ntxim qab kawg na. Los sawv daws nyob qhov twg ces los koom peb noj mov kis na. Lub sij hawm no twb txo tau txooj tag lawm, sawv daws twb yuav los noj mov na. Tuaj peb sawv daws kawg hais lus uas tsis hais. Sawv daws los noj mov no. Los cia sawv daws los peb noj mov kis na. Los sawv daws noj thiab qab na. Zaum no sawv daws tab tom noj mov lawm na. Saib os, tab tom ntxhiv chaw nyob ntsis xwb os. Xaus pluas mas na las. Cia kwv tij sawv daws noj mov pes tas lawm. Tom koj hais mas las mas ne koj. Koj pais na, tuaj tom koj hais tom koj mas. Koj hais mas kuv kuaj. Tuaj tom koj mas yuav kuaj na. Tas lawm na muaj ntau. Yeej tau tsev nyob yus tsis paub nyob xwb, tej no ces yus ua yus thiaj tau nyob na. Yog yus tsis ua yus tsis muaj tsev nyob. Lawv tim no, tim ne, dlaab koj pem lawm mas. Sawv daws txawm na, lawv ib tug na mas. Rau qhov tias mov kuj tib ntau thiab. Yuav yus txwj liu lab txwj zoo lawm thiaj txwj tag. Muab txawj saud nws ko nws mas. Los na, sawv daws cem kuv ib hnub txog lub sij hawm peb noj mov no. Thov nej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Es tej zaum yuav xaus li no lawm xwb os. Lwm hnub mam rov qab muaj zaj txuas ntxiv na. Es nyob zoo nej txhua tus na.